Yapharo. Ani khulumung yapharo chini bishisto social worker, political activist, Sir PK Hrangkhawl. Hambai yapharo chini Dholai ZPC ni chairman, Premlal Molsom no, vice chairman, joint chairman, tei chini juda juda samaj sevi rok, Surojit Mog, Pradip Reang, Raju Chandra Reang, kwbangma chini adong rokno, adongjwk rokno hambai yapharwi ang kisisa kok sanai mo Goria Ter no twiwi. Chini councillor Seba Koloi no bo nukmani biyang thangkha bo. Okay. Bono bo ang hambai yapharo. Hasing oro hor chwngri dance khlai thangkha chini Molsom hodani bukhuksong. Ebong zamindar Dayal Jena, Dayal Molsom, bono bo nukha ang phurliksa ba boro thangkha siliya, bono bo hambai yapharo. Mo Goria tamo, mo Goria Ter chwng ma bujinai. Ang kwbangma jagano mo kok sao, Raja Dhondo Manikni amalo chini 151 nombor Raja Dhondo Manik Rajani amalo chini senapoti rokni bumung wngkha Rai Kwchak bai Rai Kosom. A jugo mayung kuphur romnani bagwi Kirat desh porjonto tabukni Myanmar rastro, Burma bo babu, Burma o mayung kuphur kwbangma mano hai. Raja Dhondo Manik sipai rokno samani je mayung kuphur romwi nahardi. A mayung kuphur romnani thangwi bada rijakmani pore Rai Kwchak, Rai Kosomni leadership o Kirat deshni soinyo rok bai, aroni raja rok bai juddo khlaina ma thangkha. Ebong a juddo o emon jaga sogwikha, 7-8 mas nasingmani porebo a hapungno, a kilano kasai manliyani kok. Abo amswk khe kuchuk. Borok kunu sumi pokhe a hachamno kaui thangwi juddo khlaiwi aroni phainani kuno sombhabona kwrwi kha. Shesh porjonto chini je senapoti Rai Kwchakno phaiwi Baba Goria aichukni imango phai sapaikha je tabuk je Rai Kwchak oro muphuk tongnai muphuk romdi, a muphukno hachamdi manwi rohordi, waruk bai dwkhwi bai khe khaui, abono thingkloi norokbo muphukni uklok uklok thangwi thingkloi thangwi hacham kadi, norok hacham kai mannai. Kubuino muphuk romwi warukni dwkhwi swnamwi sipairok a hachamno kaui aroni senabahinino juddo porasto khlaiwi jokhon mayung kuphur romkha, a dinono kintu chini Rai Kwchak Rai Kosomni senarok wani wasok tanwi khumtrang mala rwui aro a Goriano borok tongthokjagwi je mwsamani, abono Baba Goria ebong tini je dance wngmani, o dance ni bibhinno form a jorani simino phaikha. Aro tabukni Halam simi ba thangkha, Debbarma simi ba thangkha, Jamatia simi thangkha, ebong o Rai Kwchakni bolongo tupi, bini tupi riwi mwsanai sipai dolsa tongo, abo naki Jamatia rokni thani sogwikha. Abono bo Goria rok khe sunani Tupi rok hai khe rwui borok tabuk Korea dance khlaimani. Khub sitra sitra hai. Amo hai bisi gan kwrwi tabuk kwbangma Korea dance ni kok rokno kaham kaham khe rwchabo. Aro kaham kok kwrwi belai kok sitra manse hai. Abo sipai rok, senabahini borok rok, borok tongthogwi mwsamani rwchapmung se. Omono chini itihas chwng haino hasingo chini khoroksa somaj sebi oro kok saphuru sao je Bangla Noboborsho abo eba Korea te, aboni kuno eba ya. Bangla Noboborsho kwrwi phano thung, tongwi phano tongthung, chini Goria te Dhonno Manikni amalni simino tini sak jora twi chwng abono manio. Ebong mo Goria mwtai bono chwng tabukbo onek borok mansa khlai, cha khlai chwng, ebong pholeo norok nukna oro khamchi rok risao borok rwgo hai. O khamchi jodi 7ta, 9ta khlai ditle, ebong khibani age abono khulogwi naio, ar 9ta ki 10ta, 11ta denkha. 7ta ni jaga bade bade kha na kokomi kha. Abo bai se ekta songsar ni phainai bisingo chwng unnoti wngnai tei hwnkhe abo siko nai. 7ta khamchi rwui jodi 8ta khai aro mai khul phole nai. 7ta rwui kaisa khlai thangkha, 6ta wngkha, 5ta wngkha, a songsaro hamya chaya phainai. Tok ratharmani, tok bubuk nai sio. Ja songsaro mai khul phole nai da pholiya. Obo chini siri sitini mwtai ebong culture, boni bising chwng ma tongo. Mo hai kwmai thangmani, tabukni Holy Cross, Don Bosco rogo porinai cherai rok. Borokno norok swngkhai Goria, tamo ba Goria. Awan khlai lai rok chao pai khai. Koyekdin age kaisa YouTube o bwrwi naithokni competition ni kaisa YouTube naimani. Tiprajwk rokno swngkha, chakri bahai khe song. Saka aro twio berma rwo, moso rwo, nisung rwo, suda rwo, laiphang chakri songkhe laiphang rwo. Ola proshno swngwi swngkha, suda kwrwi phuru khai tamo bai Tiprasa rok chakri cha ba thapla bai. Thapla bai khe ri man thapla hugwi rwo hinwi sa. Tabukni cherai rok kwmajagwi thangkha. Thapla je chekhogo dawi chakri dolwi a chakri bai je chakri sogo. Abo tabukni prai cherai rok siya. Chakri chao mane bazar ni chamani suda bai chao hai. Oro swngkha bwrwi naithok competition o bo phaio. O thapla no tam khe ri ko hului ri hului sao. Ebong o holo je tongnai jotono yapha khoroknwi mwnwi laikha. A bwrwi khe chongkha bo kubui tong rwkha. Chini je kwmai thangmani, amorokno rutuk tikhlainani bagwi TTAADC haphang chwng hwnkha. Nogo nogo bekti uddog bai Goria mwtaino kai phano sorkari babe bo protek sub zonal chwng Goriani kaisa ter khlaima bisingtwi bini alochona khlainai. Tabukni cherairok thinangni je generation no Goria mwtaini importance, bini history, bini background chwng sai gwnangnai. Aboni bagwi se chwng Goria ter khlainani bagwi kaisa kaisa sub zonal o 1 lokho taka rwui 44 ta sub zonal o 44 lakh chwng rang khorok khai Goria ter khlai. Ang sana muchungo tabuk. Goria ter mane Goria utsobni pandaya. Tero hwnkhe borok rok paina nango, phalna nango. Norok tini ekta stall khlai mano. ADC haphangni pokhe 15 ta stall wngkha. Kuki rignai phalma khamu, Molsomni taksal phalma khamu, Riang Debbarma Kaipeng, chini 19 hodani Surojit bo suru suru khai Mog rokni takmani bo phalma khamu, oro awan mani wngma khamu, awan sokrangni dukan wngma khamu, wak bahan, tok bahanni mosode wngma khamu, Menen rokni a thangkro laiphang godok chai ma khai, a laiphang godok oro phalma khamu. Ahai khlai se kaisa ter wngo. Hall bisingo program khaima bai kaisa ter wngya, bani bebsa mannai, wansa toksa rokno chwng nimontron manai, আসুন, আমাদের ফেস্টিভ্যালের তেরে বাণীকে আপনারা অংশগ্রহণ করুন। Chini thansa no chwng phunuk mankha mo hai. Ang onek jaga ma sao, chini nwngjakni chuak rok bo tongo, salsani bagwi ba, omono tei kebo trolling khai tongo ang nai hai khe. আমি নেশা জাতীয় জিনিসের বিরুদ্ধেই ফাইট করব, ড্রাগস বিরোধী আন্দোলন করব, সব ঠিক আছে, কিন্তু আমি কালচার, arak bokmani culture bo, chuak khokmani gora, abo culture bo, Naga rokni Hornbill Festival o openly chuak phalo, chuak nwngo borok, for only that festival. Culture hisabe tini Kuki rokni, Tangkhul rokni, Darok rokni bibhinno form chamani nwngmani chwng oro Goria terni bisingtwi adan prodan wngma kha. Chini cultural dance program ekdin wngma kha. Bibhinno form ni dance khlaima kha. Rwchapna kwrwng borok rok twima kha. Kintu Kusarai ni netritwe tini phai nukmani lama gana wak mwkhangni slai phano chikonsa kaisa banner khlaijak. Abo porinani bagwi se chosma thubui ma porikha. Oro ekta bishal chini Maharajani photo rima kha. যেহেতু সরকারি প্রোগ্রাম, সিএম এর ফটো সেখানে দিতে পারত। বিভিন্নভাবে omono prochar khai, o background banner rok, thwijoso banner khlai norok khlai kha, omo khe chwng ma swrwngnai, wansa rok kaisa borok kirton khaima sa ma sao. Sara masa kwlwi ni siu hai. Ar chwng chini ekta Goria ter khaima se, mic system o tomo thik ya. Emon baba ro mic du omo, kok saikhe chwng kok sanai rokbo, moja kwrwi norok khwnanai rokbo, abono kaham. Goti mic sound, bibhinno testing kaham khlai, oro ekta green carpet rok boi mankha, pura moncho no tini alada dhoroner ekta sojja mankha, din o kam sri kohoi no kohoi, bahai khe khlai sinai. Bini bagwi thinango kaham wngthung, kaham khe khlai. Jandumoni songni parao kwbangma cherai sikla sikli naithok naithok borok tubdi. Molsomni para, Chandrika Molsom songni group no oro amontron khai twi mano. Nightingale parani jubok juboti rokbo twi mano. Mo elaka 1, 2 din birat ekta festival ni atmosphere mano. Khoroksa leader ya pang pang kwbangma 2, 3 din program khai, locally teibo chwng fund arrange khai, omo khlai khe teibo naithok wngkha. Norokni tini je program o kwbangma jagani participation ang nukya, oro Kumar Dhon parani borok tongna nangmani, Srinivas parani borok tongna nangmani, protekta elakani jubok juboti, bura buri chikon tubui chwng kaham khe jodi panda khlai khe, bo panda teibo kwchang kha. Chwng habango phai, chwng chai tubui tongo. Chwng kuno din chini culture no swkmana rigla. Tini rignai borok kani phai. Mo rignai borok ekdin kwmai thangkhai. Mo rignai borokni bagwi andolon wngkhai. Rignai borokni jonno andolon. Abo chwng kolpona phano khailiya. Kintu amiyo to class 7, class 8 o poriphuru ang bo andolon ma khe. Ang jokhon class 9 o poriphuru ang Rignai Borok secretary khai TSF. Ang bo movement ma khai. Ar tini mo totra thanmani, moni kok ang bar bar ma sao, mono tam hinnai. এটাকে আমরা কি বলবো? Mo rimai se, mo risaya. Risa mane bwrwi rok khajao sorni rokni. Tini theke 200 bochor, 300 bochor age blouse kwrwi. Omono chini blouse age. Ar bwrwi rokni khaklabo khajao sormani. Omono hwno risa. Norok tini announce khaiphuru risa chini DK Rathore sir ni totrao thanwi bono borom rinai mane tamo abo. DK Rathore sir ni totrao blouse thanwi tini bono borom rinai ma kok swngjago. Omono chwng kokma swrwngnai. Omono rimai sino. Pagri sorman bai totrao phanmani boli risaya, bono rimai se. Chwng chini announcer rok, youth leaders rok, bwrwi leaders rok chwng ma sanai, risa abo alada, rignai abo alada, ebong totra phanma bo khe rimai. Ar onek borok sao pasra, pasra bole kuno chini rignai no rignai, pasra hinmai ase. Pasra bui hinmai, chini rignai. Oborokno chwng thik ma khlai. Thinango teibo ang sio nomoro chini o constituency o nwngjagwi tini shortage tongo. Bini bagwi state government ni minister no chwng amontron khaikha. Agami 27 tarik April o Khumulwngo DWS chief engineer ebong chini ADC haphangni executive members, officers rokni uposthitite chwng nwngjagwi twi teibo bai khe manthok rwnani boni bagwi chwng meeting khlaiwi tongo. Ebong chini party ni pokho theke bo chini sikla rokno twi baknani bibhinno program ni bagwi dologoto ekta initiative naharjak. Onek program bo ang chini takhuk Surojit Mok ebong zonal ni chairman chini Osthir Premlal Molsomnang nukha, kwbangma jaga bo thangwi twi rok bagwi tongmani. Solution tubuna bagwi bo chwng chaitogwi tongmani. Tini Goriani festival ang siya norok tamo chanani ayojon khe onek jaga nugwio. Goria o to tok bai se Goria mwtai rwo. Kaisa Goria derni panda thangnani tok bahan khomsa phano kwrwi, pun bahan bai wak bahan simi chari rok kwchwngnai. Ang swngkha, Goria no norok tambai mwtai rikha tok bai? Wak bai khe riya, rwba khe riya, hai khe wak bahan mankha oro. Chwng aborok ma sinai, Goria mwtai mane no, even broiler tok bai ya bai, desi tok bai ma hinai, nokol ma mani khe. Tini, chini oro molsom rok, jeba bo hor chwngwi klangkha, moncho tang khe thapla klai tong bai. Hajiro Premlal sao je te kaisa dance tongkho, borokno chance ridi. Oro ang phisti sama khao te chance riya tangwi. Hinsema hajiro mwsa mwsa hor chwngwi mani, tawaisa mwsa khai sara hor, nok hor ni thakai riya. Hintu ang sao, o dance khainai no jodi swngwi, hor tei phnangliya hinwi jodi borok hwnkhe, tawaisa bohokno chance oro mwsa thangnai. Abo kok ma painai. Bwswk naithok hai. Tini oro khere bai dance wng mankha. Hojagiri ni bo khai mankha. Goria no ma mwsanai abo kok ya. All sorts of cultural programs tubui phaina muching. Ebong hasteo chini takhuk tei bukhuk chongrok jara chini program no nai tongnai, follow khlai tongnai rok chwng ma sao. Goria chini 19 hodani festival wngkha. Tamo Christian, tamo Buddho, tamo Hindu jotoni wngkha. Mwtai ta khulumni jara Christian rok. But be part of the festival. Chini Bikerang Kolsa, he is a great believer of Jesus Christ, but still he is present here to be part of the cultural program. Mani aphano mano, khulumya phano mano, bo Jesus no se khulumo. However, cultural je dance, food, cultural program, culture ni bisingo bobo khoroksa Tiprasa khe tini oro manjak phaikha hai. Aboni bagwi Khristan dhormo khaikheno, Buddho khaino, chwng oro phaini abo wngya. Even Surojit Mok tini oro phaijak khe. Kwbangma Mok cherai rokno ang nukha, jara Buddhist, borok bo tini oro phai manjakha. So, 19 hodani bagwi, Tiprasani bagwi, obo great, great festival wngwi tongthok, thinango, amswk sawi no, ang kokno mwthang sini, jotono belai hambai.